Favor ko txora Ora viva Pessoal, nhos ser benvindu a es kanal Nu kumesa ku Xandy, tema Amor Finjidu Nhos fika ku un txerinhu. Favor ko txora, baby para ku es mania Sa duen. Bom, dja bu sabe, bu sta na Novidadi Kriolu. Bo ki é novatu, subskreve, ativa sininhu y bo ki di kaza, marka prizensa ku like y komentáriu. Bu sta na Novidadi Kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra, ma ka sei so ripar Ami é um gênio oh no, 50 cent oh no Ami é futuro hip hop terra, ka sa conta mentira. Transformas Meu Dia é novu tema di DJ Nice. Es múzika ten partisipason di Da Banda. Nhos obi un txerinhu. Transformas meu dia beleza A tua ausência me estressa Baby, me estressa baby Artista Kali tene novu videoclip ki dja sta ta sirkula y múzika sta muitu sensual. Nhos fika ku un txeru. Na Kriolu é novu projetu di artista Raiz. Es projetu sta divididu en 4 EPs ki nu ta ba ta diskubri au longu di tenpu. Y primeru volumi dja sta ta sirkula na YouTube y na otus plataformas ki ten pa bu ba faze streaming. E ten komu foku elevason y selebrason du pilar da komunidadi, mulher afrikana. Y pur isu nu ta traze nhos li un txerinhu di tema Feita em Cabo Verde. Brother txan tema Ela foi feita em Caberdia Não é perfeita ma nega Mas é uma deusa. Asuntu di mumentu, I se di mumentu, sertamenti dja bu da konta. I txeu pesoa sa ta kumenta sobri isu na redi sosial. Uns ta intende di asuntu, otus nen tantu. Uns ta mostra solidaridadi, otrus ta apedreja. Nu sta ta fala di kazu di Willy Semedo, ki sta envolvidu na un situason meiu dilikadu. I si mai ben ao públiku ku un testu dirijidu pa si filhu i tanbê sobri tudu ki sa ta kontise. E ta fla ma nos é sujeitu a erus i tantu nu pode ganha komu nu pode perde. E ta fla ma si si fidju sa ta ser umilhadu ma Deus ta faze keston di abensua-l pamodi el é protejidu pa Deus. N ta ben li lé es testu publikadu pa Mãe de Willy Semedo. O mesmo lugar que você foi humilhado é onde Deus vai fazer questão de te honrar e abençoar você, porque você é uma pessoa humilde, sem maldade e de coração aberto. Quem lançou o mal contra você perdeu o seu tempo porque sua vida é protegida por Deus. Mais de uma coisa eu sei, que este mundo é mesmo assim. Levanta a cabeça e segue em frente. Eu sou a tua mãe, sempre. Eu te amo com toda a minha alma e agora, muito mais ainda, te amo. Amo, amo, amo. Amo e com toda a força do mundo, vocês sabem, porque este mundo não tem perfeito. Toda a gente erra, até parece que o mundo é perfeito. Deus é grande. Às vezes se ganha, às vezes se perde, mas sempre se aprende. Emília Teixeira, mãe de Willy Semedo. Te adoro. É es testu ki si mai partilha, nu atxal un jestu muitu bunitu, pur isu nu ben li partilha ku nhos. I bo ki é fan des artista, kuzê ki bu ten a dizer sobri es asuntu di mumentu? Txam sabê na kumentáriu. I nha opinion, N ta guarda-l pa mi por enkuantu. Por oji é tudu, one love.